Thaspa. Wow. Hello guys, jotonon lam subhiro an YouTube channel o tini inke detu temple phaimani kisa nai thangnai te oroni motai rok no bo jotono khulumoi thangnai hini phaimani inke tabuk thanglai tongo norok ani video no paye sak nai tongdi tabui ko bai songrok ke thanglai tongo che tabu nai ti busa thasang kha bo naila video no paye sak nai tongdi tebo ang dine kaisa samudra bo thangnai abo hingi merina beach ya tamno ECR beach dai box thangka ang tabo hinge jeng sakao kasalai tongo satung bo tongmani belai anga phuru lumoi bo tongmani belai ke kostong gui tongkha tau bo norok khnai man kana ani khorang rok kahamung sogyako tamni ke kongrai manja kha ayang go thangai ang aboni bagai video rok bo kaham ke khai manjaliya je khai mani norok no phunung nai norok nai tongdi ani video no paya sakhe belai naithok o temple hingke ang thangai belai aram nang kha mane bokharok srangu a jaga thangka hingke pura shanti jaga dai no barok sip sip hingke aram hingke ya rogo nai nai din norok busuk thas hingka Mahan kasa-kasa iko amo hingke bisingo uayango hingke motai rokta iko hingke buyu ara pre rok khai tongboyo jotono yango hingke boi phalodo painani hingke paimano oro dal bidal ni boi rok tongo iko nai nai di mane abo mutai ni mangta mutai ni kahini mang ram rok ni kahini umai rokta Krishna ni kahini rok kana jaga bo ko na jaga boi ko bangna je paina muchuna paina no kisah no kita tuh lagi tuh lagi kamu tuh asapkan tuh hingke nai de ani makhang rok no goi narok saiman kana pura ang apuro asike kostong jak mane ukota lumani rok phaija kongrai bari jak aboni bagai pura mokolok sicap sicap tang tong baisu mokolok kisa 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 khayengai mane kosto nangoi tong hata pur belai ke hingke video rok khaina na asa ichha koroi hebano narok no share khaine nei ang video rok khayo busu Thaspa. Wow. hingke tabo yango naiti jeng aroni phaikha mane mondir ni kok khata tabo hingke aro mai chalaine hine mane mai chanani bagai achuklai dong khata mai bu chanai oro mai chalai thanglai ani mokol marang sukaro mai chalai ni bagai naising lai jak haino jongoro Kubi belai ni snam jak nai di iko yango hingke yango subjak ro mane omu wapi bai subjak ta iko di kubi belai ni plate ini kah ke sana yes hello Hai. hello Halo, tadi. yes hello Halo. Itu sudah masuk.
কিচামাংখা Ki tabuk chini mai shopai ka oro ata mano hinke te pakora isa mano te obo hinke jira rice o tabuk hinke ang tini no first time jira rice rok chanai mane ang chaja gya bo hairok tabuk no first time chanai nor nai tongdi খুব ভালো স্পেশাল সমস্যা সত্যি কথা কোনো মানুষের মানে এরকম ইয়ে করি না কারণ আমরা চিনা করেছি তো সত্যি কথা আমি একটু খাওয়া গেলো palak paneer te pakora te mai chabuk chashnai chang tabuk hinke chabai kha nangbai kha hinke kisa rest khayoi direct thangshnai isiar beach ho nainani bagui ang to suk samudro rokbo nugya kho hinke phaimani ba berai nai thangnai abone bagui si phaima ba oro phaimani se belai tongthuk sukha hingka ke tei ang lumani rok se komma haima tongsu asike tongthoka a jaga thangai ang ba mane first time nungmani ba belai tongthok jakata tei chatung bo belai tungmani hingke belai lu dalum no to silia bo belai tungmani marok suka pura kosom su nugui tongsu nahari pura aram sukha first time nungmani bagai aram Sidi pura satung tungmani ri rok se mai hungsiu belai ke satung botung suka hingke tam tam man naigera na o jaga o mane sindai ni kise chikon chikon hai mano do sindai ro khosanai o jaga o mane khosanai mano kise kisa mano ta hingke o tuyango pura hai no yango tuilo lom phai mani asike aram nang suka oro thangi pura bakha santi hai ma tongo tamni hingke belai kotor mani bagai borro kuri khudo tabuk hingke tabuk tamne hingke sari gebla sing kisa di poro thangmani hingke o temple beraiti hinai se obo nai thangsinai hinai chengta guys nai di bahai ka tini arna suka prahay no maknara prahay nai ko ani pra shithang maka yak pura pura joto na ang sik lumani aro phayai injai khai pe khanai